15 mga Zamboangueños weightlifter el representa con el Pilipinas na 2016 Asian Youth and Junior Weightlifting Championship que ya conduce na Tokyo, Japan del noviembre 8 hasta 16. Por suerte, 4 kanila el ya pode lleva volve maga medalya. Ya pode gana bronze kanda Cristel Macrohon, Rose G. Ramos y Paulo Rivera Jr., kenya participa na diferentes kategorya. Mientras si María Deza de los Santos ya puede ganar silver medal, kenya juga na 53 category durante el competición. Esta el categoría donde ya gana el silver medalist na Rio Olympic Heidelin Díaz. Y por causa con este ya gana el Pilipinas con el aka-3 puesto contra con el 33 mga diferentes nasyon. So sila el next in line and with the result we were able to get our target and we placed number 3, no, na team overall within 33 countries yung participate, no, talal China, el mga powerhouse sa China, Thailand, Vietnam, no, el India, talya of course el Middle East countries, no. A según con de los Santos, ta anticipa ele que bronze medal ang el ay puede ele saca, pero alegre según ele después puede saca con el silver medal. Hindi según fácil queda un weightlifter, por causa kay pesaw el di ila maga training y necesita gayot el disiplina na cuerpo. Pero pursigido según ele queda un successful weightlifter. Masaya po, ano, medyo pagod, pero okay lang naman po. Ang expect ko lang po talaga bronze. Kasi, tapos nagulat ako, ah, silver pala. So, yun. Mientras tanto, hoy habla si Atilano después el victoria de Díaz durante el Rio Olympic, target del Weightlifter Association na país este tiempo, amo para enviar más manada weightlifter para competir na Olympic 2020. El continúa según sila descubrir mga atleta que grande el potencial na deportes de weightlifting. Especialmente este mga tiempo que ya queda conocido na país este clase de deportes y mucho ya el quien ta suporta con este. Kay akal time di hidilin el suporta hindi gayot, no, so kamangat kami naara kanila. Yes, swerte sila kay el suporta ya dali attention, no, el hindi lang el local government but including el national government and some private companies. So otro el kuan ara karera dila, maswerte sila. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.